Kalau bukan timer, bukan spool, bukan kabel, terus apa kira-kira? Apakah karena hanya kesalahan sepele, karena ada air yang masuk ke timer atau ke kabel yang kemudian mengeluarkan percikan api, terus ngeluarin asap? Nah, kalau misalnya kejadiannya seperti itu, mau nggak mau kita harus coba untuk mengeringkan motor ini, teman-teman. Mesin cuci ini.